gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, unay titaer mon kaanakan. Ay, ada ka din napagwen mo, takas tamat ng titsuram. Payamas daw kaya unong natairak ang gail. Ah, San ka di nga da iti dara tayo tinataer? ay, ada nga agpaiso iti dara tayo ti kinataer. Nga malas mo, ta saan akaraman ti rupam? Uncle Mike, Ah, malakmot ngamin kada kaya. ay, di ka mangiramraman, ta nakaasawa ak iti nasapa nga edad. Nujak agkamalikit, 24 ko iday. Sika ngay, manutawon mo, kawang pa asawam. Apay, asawa ya ti mangipakita iti kinataer. Ay, manumantikas kan ka iti puli tayo, analakayan abara. Anya ka diti pampanunutan man nakatugaw dito sirok ti kayaw ko arag. Mano ka di titawon niyaw, idi nagasawa kayo kininana tuyang tata. Apay na damag mo pa'y dayta. Nujak agkamalay. Kit awan sapay 25 idi nagkalay sa kami kanituyang kaw. No kasta, dandan yagpada kayo kinangkal iti edad, iti nakikalay sa kayaw. Wan samay. Nagsaruno kami idi nagkalay sa. Kasta ka day. Apay na damag maw. Ada ka di plano may tamakiasawa. No, dalakid di mata pa ikalay sa kanyak, tata ba daw? Ay agalibta ka ang amen. Ay malastrip kan lukaw. Anya ka di ti inaramid maw, anang pasungbat kininana tuyang. Gumatangak man itilayakan sibuyas marilas trip. Anya amarilas trip asasawam. May mayat adenggan tila strip ngem tibaak. San ka day maray? Urelas tripak tanapintasak mat. Sa anak ana uyaw. Adda di tati na uyaw ako namno napintas. Ngem, agkurkurseng ken rinangyad. Na, mangin insulto ka kaday ha maray? Sinong batak laang matimbaga, maray? Adda ka di rangyad ken agkurkursing ka aya. Jak manamukon ka. Tay gagatangag kit day tamapanakaw. Tay bayad mo nga rodan, money down. Mala, tapno di mo mut ko na. Day tati bayad kaw. Nasaya at mat. Ngamen, amangan man na nainton maalam kat ibagam nga utang. Maray, kasla adda kasuron mo abigbigat, ni man marituyang. Inawagan dak itay iti last trip. Last trip? Ay, taapay inawagan na ka iti kasta. Ay, jakman amukin ko na maray. Isukit din ti masoron, idi imbagak nga orelas trip, akta napintasak. Saan akas iti dadduma ditang agkorkorsing kan rinang yad? Day tati kunadaan ng insulto, nga nagbalatakkan ko na. Saan ko nga imbaga day, Jay? No, saan nga iso tinagsao iti saan ko akayat? Ay, mas daawak man kan ka no maminsan, Maray. Napintas ka. Ang apay, adi ka nakiasawa. Ay, kinay kayat kung ti agmay-maysa, ngam ti makiasawa. Ang mga numakatumpong ang iti agbali na parikot ko. Saanan? Adda ka di makagapaw. Iso adi mo kayat ti nakiasawa. Adda nga min kakabagyak ang nakiasawa. Ngam, nagbalin na parikot dati asawa da. Adda mamartag, adda manugal, kan adda sadot. Jay, babae ti kakaasi amang isaksakad kadagiti anak da. Italaang ang naibaga kanyak ni Marikwa ng tipadas na itibiyag. Iso asaan ang nakiasawa. Anyat imbaganakan ka. At dagayang buteng na. Iso adi na kayat tinakiasawa. Na, anyat kabutang na ngay. At da kanu kabagyanda a babae, anak asawa iti manugal, mamartag, kan sadot. Nakakaasi kanu dagijay a kakabagyan na anang isaksakad iti pamilyada. Naira na laang mat. Saan mat nga amin ataot? Kasta ti pagbutbutangan da. Angam, maawatak ti sitwasyon na. Ay, no maminsan ba nang? Amun analaing ti katatao ti may sa atao? Sakbay nga agsagmak ka.
Tuloy ko man nadamagin jay damdamagak, tataba daw. Kasano na pasungbat mo ni nanatuyang? Awan pa iti cellphone iday. Pindalan ko iti surat, ipanagaram ko iti kingkwa na. Kanayon mo asuratan iday. Ay katwa na, no sardam iday, balkutag iti bataw ti surat kaw. Ibarsak kaw iti tawada, ta igagara na nga ilukat. Ibarsak kumutay ti surat kaw. Apay adi kay pay lama pa ni Jebalay da, takasari tayo iti personal. Istrikto nga min di amana. Ti kaya da, kiti adda mabalin na ti pakiasawaan ni tuyang kaw. Kaya't yung asawain, bambantayan dati ruangan, ngam idaldalan yung matijay tawa ti minsahiyaw. Wain, masiriban dakidain ti ama ni tuyang ka. Kustagayam. Hindi kwan, di damaw nga daing kabil ko nga agdan iti batog ti tawada. Umulog mo tin ni tuyang ka. Kahit makapagsarita kami mo tayo na di damaw. Mayat mo ti inistorya kanyak ni tata ba daw? No kasano na napasungbat ni nanatuyang. Taapay ana istorya na, no kasano ana pasungbat na ni Marituyang. Tapno iso kumamit ti aramida ka amang pasungbat iti balasang. Saan ngagpapada ti babaay? Ada na arti? Ada saan? Ngunit ti kayat yung asawain. Amon pa'y analaing ti kababalin ti may sa abalasang sakbay nga armam. Saan mo nga arman adaghouse? Mga no ada pagbabawyam iti udi na. Apay ngamin ano makakita kiti balasang, katagbalinak matin atukmam, kaslag sanod matin ti dilak. Ay, awan na. Agbabaak ka talaga. Iti unag ti pantalon mo. Papanamon, last stripe! Ay, sana kala stripe. Makaasawan to pa, di dudugan na balikbayan. Siyag tulakit dahin. Kunam tanda kwarta na jay balikbayan, iso akayat da. Apay, balikbayan ka. Uray sana ka balikbayan, tanataraki ak. Nataraki ko nam dita. Saan mo't nga agsaon no sumango iti balasang. Agarami dakto iti agdan, napagnaan ti balasang. Anya, pagnaan? Wine, agsurat akto mait, kat ibarsak ko iti tawa ti ararmak a babae. Apay ba daw? Imbagam ka dikin ni Kwarog, tinaramid mo anagarom kanya. Wain, tinamag na. Tamno ka nung makaasawa mo tayo. Ay sinalbag ka, apay atila imbagbaggam ngay. Baring makaasawa mo di tao na. Nung makaasawa, kahit adda pakilanitan. Pakilanitan nga. Isumay, no agpadaya ni Kwaraw, adda pakipanganan. Dayjay, tikunak nga agpalanay. Malanitan tingiwat. Nagkapsot ka na ya. Makita man no epektibo tin sorom kini Kwaraw. Di na ka nung maito rin tag sa uno si sasangaw. Ngam no agsurat, mabalin na nga ibaga ti kaya na nga ibaga iti babae. Saan aya na sigpet di balasag da pare si Mahon? Ni ka disability dakdakamatin niya, Una no sabil tinagan na. Iso lang mo ti balasang nga anak na. Adamot asawan ti dado mga anak na. Sa bagay, ay nasingpot da dya asabayl. Ay! Naisam mait no agsabat kami. Amok met kait, kat amunak mait. Ay, isulangan ti sir patamtam no makaasawa ka. Isan aparekot ti pag-asawa. Basta adalaki di masirpat mo. Basta da kayon to ti makamu Ewan, bahala ako. Sige, taramidak di insuro ni tata ba daw? Ibagak amin iti surat ka, o ti kayat ko nga ibaga. Basag man pa ito insurat ka, sakbay nga itid ko kinisabayl. Dear, biyag to'y biyag kaw abumakag. Agsipaw, tatinamaan day tapusaw to'y pusaw. Aldaw rabiay, adyak makaidna. Dawatag ka nga agasam kuma. Babaan itiyaan nugot mau, iti singasing ka. Ipalubos mo ka day, akukwa ka. Kan kukwanak mait. Tuy agrayo unay kan ka. Kwaraw. Ayos,
Mapahan ako ni tibatog titawad ha. Kat ibarsak ko da ito'y surat ka. Papanamon ko araw, agsip nga tayo. Day naramit ko asurat, tata. Inak man ibarsak iti tawad da sa mail. Sige, takaduain ka. Nulakit makitam nga da ni Isabel iti batog titawa, isinyas mo nga da ibarsak mo. Tata, mayat nga agpaisutin suro ma. May bagak ti kayat ko nga ibaga, baban iti surat. Ay katwa na, no man nagbabayin ka, kamayatan ti surat, tapno saan ka mababayin nga agaram. Hindi ritso ko nga ang imbaga ti kagaraken kwa na. Sa nabalay, ta imbagamit ni Uncle Kao nga iso ti makamoy ti panangasawa. Ay na, sigurado mangaro din ti palanit nito kabildatan. Nagdamagakit di ta kano nga to ti antikwarto ni Sabail. Di ta baba ti kwarto dagiti dadakkel na. Kitain taman nga ron, no nakalukat pa iti tawad ah. Nakalukat nga agpaisaw. Nga medyo na nga tumatibalay da. Di medyo dakil abataw, ti pangbalkot mo. No basait, ang mga nusa na dumanaw. Unta ta, mangkitak man nga rod iti medyo dakdakkel na bataw. At, Di bato iti igid ti dalan, kas lagam-gam ti ubeng. Dayta, makadanon dayta. Aw, mabalinday to yan. Sana balay, tanalaingak mit bumarsak. Sigurado ang makadanon da ito iti unag ti balay da. Dito'y baraw, waya-waya ti tawa, ibarsak mo. Sige, ibarsak ka na. Ano ka? Hoy! Ato nang barsak kanya! Ha? Ayon ti irgan ka! Ta irgan at tinang barsak kanya! Ha? Irgan ka na. Ay, delikadon, tarayay! Kapangagan anang sab ka. Inaramit ko lang matinsuro ni Tata Badong Angkail. Anyat insuro na. Nagsurat ka na. Tayo barasak ko iti tawa ti balasang. Ay inaramid mo mit. Unang kail. Diyak mo nga day ti amana. Kat nataman iti imbarsak ko abataw. Ha? Sapay medyo dakal di imbarsak ka. Iyay. Andiyan ti kunada. Ayun tayo irgan kon na may. Ay, sus. Iso nagtaraya ko na. Apay insurat mo pa. Patinagan mo ijay surat nga imbarsak mo. Unang kail. Ay. Tuy agrayo unay kan ka. Kwarog kunak. Ay, awan lat di insursuro ni pare Badong. Ay sigurado nga may agriri iji barangay ti amati balasa. Ayan tayo bastos sa kanakam, kapitan. Apay ka di paray. Pagsaritaan tayo no nyaman dayta. Binasak nakit din iti unag ti pagtangak. Kastoy pare. Insuro ka no ni pare Badong nga agsurat. Sana ibarsak iti tawat ti balasang. Nunatak nang day ta kanakam, agparang kumakanya. Kat ipakada na ngarman na ti anak ko. Kwa, managbabaing ngamin kit. Makitam, ti kamuol dito muging ka. Ha? Kaslakit din at dasarak ngagtubtubaw. Kwa, siya kunti dumawat iti dispensar paray. Ni ngamin pare Badong, tila isursuro na. Ay, sumang kasalbag mo't na siya badong. Kwa. Gaputa medyo nataanganan ti anak ko. Bumakit ako nada. Kat surat lang nga, ti panagaram na. Kwa, ta ibagak tuman, ta may agpakawan iji balayo pare. Saan nga agkam-kamaling agpakita day ta kaanakam? Ta mga no irgana. Ay, imbag ata din na igam ti ergan na. Adda kumakapinaltugan na babahan iti ergan. Timaray kami adagosin na. Daytakip matamaan iti irganay. No ngay mata, tinatamaan, dikit bulding a dinauras. Nukas lagam-gam abato. Sigurado akam muol ti matamaan na. Ay, kato na. Nangag ko pa yung araw, ti panagdisuna. Nasakit laki di dayay. Kumpormi nga mintin sursurom. Kumaano pud no nga iso tinaramid mo kanya kiday. Kung kunaklang mat ngamimpay-pay sumit ni Kwaraw. Inton sumarunaw. Di na kan patyo ni Kwaraw. Anya nga ita. Apay ngamin akas jeti inaramin mo. Nimot ngamin Tata Badong Angkail. Ay, andan kan iti usto apanunot. Saanan anas kan nga ibagat ti sabali ti aramidam. Tibukod mo apang lakagan ti aramidam. Unang kail. Ramatak tibukot ko ataar. Kan panglakagan. Saan ko nakasapulan pa iti tulong ni Tata Badaw? Kasta ka na kan.
Awan ti puli tayo nga uto-utaw. Taer ken nasirip iso. Ituloy ko latangar man da dya sa bail. Uray kasurunak ti amana. Kasta ti kayat ko kaanakan. Suportaran ka ket. Unang kail. So anak ka sumukaw. Tasyak tinaturaid kan nasiglat at chiptanaw. Ay, Kwarog! Saan ka maupupay? Tadumtang tulata, italaga aparakan ka. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, June Red. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay ladies and gentlemen. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya timbagan niya ang kalapapanan na antay. Iti kanu maysa akabagyan nyo. Kagap-gapunan sa kanu ija abroad. Nagsauran niya ang kail. Apay adi nakintugaw. Awan kanut mangkita kadagiti kakadwam atanod. Amumat asikalang titalken na kabayatan ti kaawan na. Sa bagay, ibagayon tungarod kan kwa na. Ikan naktumat iti pasarabaw. Mabalin ayamet adi na kaikan no adda pasarabo da. Ang mga no jay di na kay kaya tulang ti itid no kanyak. Ay saan met dungdungwen na kamut akaanakan na. Inawagan ka di ti kabagyan may ni Angkail. Ay wen Kwarog. Imbag ata uray na bayag ije abroad kat saan nakalipat. Rubot kan, tama pantay di pangkat. Apay no padasan tamutin singasing ti kasinsin kung adda ijay Manila. Anyo tinsingasing niya. Mayat kanu ijay Manila apagyanan, taado kanu ti trabaho ijay amasterkan. Anya kumangay at trabaho. Kumaano nakaadal ta. Tapno yung tagtrabaho ijay. Uray kanu saan anak kaadal makastrek. Ado kanu ti mabalin asirkan ijay. No sika, ado kanu ti construction ijay. Siyak met, mabalin ko ti aglakaw. Mayat mo lang ata, timapan ijay. Apay no padasan tamo badong. Makapasyar, kan makatrabaho tamat ijay Manila. Ay aguray pay, panunutin ta pay analaing. Oh, kita ang ni Marito yan. Sumungad akaslada pakaragsakan na. Nakaisam mo't nga agpayso. Na ay, sigurado nga aday padamag na. Aday ta. Umayon. Ay, good morning ko kumaray. Ay, anya ka diti pakaragsa kamare. Mayat man ti kakatawa am ita abigat. Di kay tumang liplipat waun. Anya? Apay ko maalipatin na ka. Pumanaw ka aya. Dandanay ko kumaray. Urayak lang no umanugot ni Badungkaw. Ay, papanam ko maray. Saan lang asyak? Pati ni Buddy my love. Ag-migrate kami jay Manila. Migrate? Ada ka di balayo ijay? Ada ka di pagtrabahuan nyo ijay? Udno nga tati warwaras ni Nana Tuya nga pumanaw da kanon dito'y kabildatan, antay. Pumanaw kunam. Nakaamwam pumanaw da. Di tayo mati agwarwaras sa damag, antay. Imbaga ni Nana Tuya nga may mayat kano ti biyag da ijay Manila ngam di tawi. Ay mayat no adda trabahom. Angim no awan ngay. Ay? Mayat nga tamo ti agyan ijay Manila. No agabang kamot lang iti balay. Ken awan permanente a trabahom. Kasano ngay amayat. Ibagbaga na ang mapanda ka nun iti mabiait. Ay,
Kunak no da kami lang kan ni Marikwan ang tipangibagbagaan na. Pati gayam dagiti amin amasabat na kat ibagaan na siguro. Ay, adun ati makamawan tay. Adda ka din nasarakam amang salda iti may sa akelang atalon ba daw? Masiguradong ka diyan na saya ati kasinsin mau apakidagusan tanto ijay. Wun ko naktumag. Nasingput da di akasinsin ko. Isupay nga ron tinangising asing apadasan ta kanumot ti agyan ije Manila. No masiguradong laki day. Padasan ta ti mapandijay. Isaldak ti may sa akal lang at alon ta. Wun na. Imbag ije ta sa bali at trabaho. Saan tan alumutlot iti pitak. Kan saan amatapukan ije bangkag. No dalaki di mang salda iti talon ta. Mapantan di Manila ako na. Agawaam nga ron nga ibirok iti mang salda. Way, nadan na kasaritak. Anayan na lang kano ti kwarta na. Adapay ngamin kurang na. Nasayat nga ron no kasta. Tapno makapantamag ijay Manila. Hello, insan! Nakaawag ka mag. Kaano kayo kadi nga umay kan ni Manong Badong, insan? Dandaneng, insan. Sigurado ka day nga datrabaho ni Badong Kaw no umay kami dita, insan. Ada, insan. Kadwanan nilakay kong agtrabaho iti construction. Ay, wun, insan! Dandani kami umay dita. Agawaan niyo ko mga rod. Tapno awan sa bali amaala da akadwa da lakay ijay construction. Mala, insan, taibagakin ni Badong Kaw nga umay kami adagos dita. Sayang ti trabaho asarkan na. Sige, insan. Urayan da kayo nga rod. Mangala kayo man kit didita itinatnatan. Ay, waninsan. Ado ti maala dito'y anak natang. Sige nga rodan. Bye-bye! Nangigmaw, jay imbaga ni insan ka. Adda ka no agur-uray ijay at trabaho. Ay, nangarod ijay balay ti mang salda ijay talon. Ala, ingka nga rodan, tapno awan makaunakan ka ijay trabaho. Amangan no addan makauna. Umuna ka ngarod amapan mangalay ti nateng ta sumarunuak taw. Wun, tapno adda itugot ta ijay Manila. Ang damot siguro ti kwarta akurang na yung salda. Kasanungay no kurang pa'y ti kwartada. Saan mo't siguro tayong karina nga itakanaw. Nasaya at nga raw no kasta. Ilakom kadidagitan at natang, Maray. Dagito'y laang daduma, Maray. Dagiti ngamin daduma, alaan mi ije Manila. Matuloy kayo kadi amapan ije Manila. Tuloy na tuloy, Maray. Agyan kami mutin na ije Manila kin ni Badong Kaw. Babay talon kan bangkag. Saan kayo kadin nga agsubli dito, oy? Namang anusanan, Maray. Mayat kanu katibiyag ijay. Iso babay talon kan bangkag. De, taga Manila kan taon. Ay, kat siyempre oo naman, Maray. Hindi na ako magsusuon ng laba na mapan maglako ng natnateng. Sana nga, Maray, magkatotoo yan. Impakit ang aruday, nagiti itugot tayo yung Manila. Adan inyong pakay, nayunan talaangan. Jay mo na natang, inkarga kon iti karton tapno saan amadadaol. Sa pa'y manunga oras ti biyahe, sakbay ang makadanon tayo yung Manila. Nuwang araw, atid dug biyahay. Sa pa'y jak na ro ang magbiyahe iti adayaw. Sa nabalay, tano makadanon tayo di Manila, kat sabalin ti biyagta. Saanan nga agtaltalon ken agbangbangkag. Ay, sa pa'y kumagarod Sa pa'y naisaldan ti talon ta. Medyo ado matibagahi, oh, Maray. Ay, wun, Maray. Panawin na para pupunta kami sa Manila. Ay, talaga ka din na doon na kayo agnaad. Of course, Maray, doon na. Saan ka kumaamang liplipat ko nakmanan? Ikaw lata ang kumari ko nakagawad ko ng Ay, oo, Maray. Si kakit di ati saan amang liplipat kung nandoon ka na sa Maynila. Ay, oo naman, Maray.
Hindi na ako makadagas ijay balay da maribanang. Ah. Pakisabim tulaangan kan kuana, ha? Ay. Oo, Maray. Sige, Diyos nang kumuyog ka na kayo, itipapanan nyo kung saan. Sige, Maray. Diyos mo't ang agbati kada kayo. Bye-bye! Ay, Maray, gumatangak man. Anya tigatang Maray. Limabasan da marituyang kan kabadong. Napandan ije Manila. Ay, saan dangatan nga agsublay? Tano agpakada da, kaslaawan plano dan nga agsublay. Kasta nga rod tito no ti panagsarsarita itay ni marituyang. Saan ta ka no amang liplipat? Imposible asaan da nga agsubli ditoy. Katawan mo't balay da ijay, Maray. Dayta ti padaanan ta Maray. Ngam panagkunak, agsubli dan tumot laeng ditoy. Ay, wala, Maray. Awan kas iti nakairwaman adiso. Ti ayan, ti bukod, abalay mo. Dito'y pailaayan tayo akabildatan at tinapatag kanyak, Maray. Hello, insan. Ayan niyo ka din. Dandani kamin ijay terminal, insan. Umay na kamin to sa batan ijay terminal, Tasaan mi nga amu ti turturungan mi dita Manila. Wen, insan. Agturong akon ijay terminal. Sige nga rod, insan. Sapay adadakila karton nga awit may. Agdudumaan at natang ti kargana. Ay, nasaya at nukasta, insan. Ay, huston to, numakadanon kayo ijay terminal. Ay na, magagaranak pa yan ang makadanon dita. Ayan nyo, insan. Nasaya at nukasta. O sige, huston to, numakadanon kayo ijay terminal. Magagaranak pa yan ang makadanon dita. Ayan nyo, insan. Mabiit nga urayan dayta. Madamdama, nakadanon kayon to ni Jay. Imbag kindi ba dun ko ata nakaturog iti tugaw na dito nagtibas? Diin turog mo kumamot, insan. Diyan nga rod makaturog. Ta magagaranak ang makadanon dita Manila. Sige nga rod din insan, agkikita tayon tulangan inton madamdama. O sige, insan. Bye-bye. Badong, basit ti balay tayo di kabildatan. Ngambas-basit pa ito'y boarding house a paggigyanan na. Pati katray nagtuon, ada katray iti ngataw. Uwin nga rad, nakurtinaan lang ti pagturugan ta. Sa bali pa iti pudo na dito. Ay, kasla sa anak amapnak iti may sabing tilador nga usar tayo. Kasto'y gayam di tayo. Mangrugiyak ka nun intong bigat. Kadalawas ka na, ti panagswil daw. Imbag atasaan a binulan, mapayag nga urayon. Ay, jak maanusan ti pudot na ija pagtrabahuan may. Sigurado, ngawan ti ventilador ijay. Kasanungay an usanda ditoy. Ay, maikawa tala siguro, tagdadamo ta ditoy. Siguro Imbag ija kabildatan tanong napudot. Kat mapalinta ang mapan agpaangin ija sirok ti kayo iti aldaw. Kaano nga sumangpit niyang kailan tay? Ay, Jack amo, kwarog. Saan mo't nga rod ang makaawag, taawan signal iti ayan na. Medyo nabayagan mo ti jay Saan lang nga pimasyar ti inaramid na ijay? Win nga rod Ado pa yan timang sapsapul kan ko na ije barangay hall. Ang mga nun nakalipat tay. Ay, imposible nakalipat. Nalipatan na ka din nga iso ti kapitan ditoy. Kasano nga iti kinakapitan na no nakalipat ako nam. Ang mga noda sa bali apakay aywan na ijay. Iso adinan kay ti agaway dantay. Ay, adakan ko na daytan. Nulipatin nanti kinakapitan na. Di mo't matagtagar ti kasinsin mo to yan. Wan nga raw, siyak pa yun ti agdalos kas kadagluto.
Kunak man no kuna nga damaster ka na trabaho ditoy. Di nagaplayak ka dagiti kanumot o binti kaya da. Saan akas kanyak anataanganon. Malmalpasan dyan aramidin may. Kunada ano malpas, kit aguray kami kanumanay, ti sumaruno at trabaho. Sinalbag ti kastoy. Nagilat ti balay. At dapay la gargarot anay nayon. Madam, Mangag mo dayjay. uy, Sinalbag kit ni. ay, numaalam ti sweldo mo. Agawid tan ijay kabildatan. Nagregat tibiyag dito. Magatang amin aburong. Awan pa'y madawat. Marunggay kas kadaugot ti kamuti. Gatangan amay. At ito'y sweldo to yan. Nagsweldo kami itay. Awan pa'y kano trabaho may. Aguray kami kanupay, no awagan da kami. Ay, bagkatum ki din day tamay sabay on. Tay bagkat kumutibay sa. Agawid taki din ijay kabildatan. Nga malumot tayo. Adama night trip ako na da. Intakit din. Diyak kaya dito yun. Saanan ang nasaya ti kasinsin ko. Mayat lang ididamo. Ngam ita, kanayo nun anak kami suaw. Nga nagpakada ka ka din. Di sakbay arimwar. Imbag akon ano sumangput ka kat agawitan. Nyati ko na ngay. Kasla ka naragsa ka na pimanaw. Ay just kinaya babae. Agim baba nang. Nagragsa ka kidiado ti insang puta natin. Idagangay kanayo nun anak kami suot. Si Kamat Maray, ay simangpot kayon. Kunak man no ijay kayon Manila nga agyan ako na. Ay, kunak no nasaya at tibiyag ijay Manila. Saan magaya maray? No awan bukod mo abalay ay nagrigat. Ay, do malata ti makuna akabukbukudan, Maray. Maaramid mo amin akayat mo. Ngamtay makikabkabalay ka. Husto ka maray. Iso asaan ko pa'y lang nga isukat ti kabildatan ijay Manila. Kat, kasanun nga ti insaldayo atalon yo. Ay, katsakaon mi tatalunan mi mo lang maray. Ay, di agsubli kamot lang nga agtalon kan agbangkag. Imbaglaangan at agtalon kan agbangkag, tawan mang mismisuot kanya. Ay, wen umanugot ka nga rod iti daytoy. The best pa lang ti barangay tayo akabildatan. Ayun maray, iso nga uray ko nam apim manaw manan ni Kapitan, agsubli mo lang dayjay dito'y kabildatan. Tay kunadan, awan makaartap iti home sweet home. Ay, umanugot ak itimbaga maray. Saan ko nga isukat ti kabildatan? Pudno day tanan na to yang. Tay kunada nga rudan. No place like home. Ala sigay! Didan! Tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Putlay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects June Red. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay... ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anyangay da ito yung panawad di panagapit. Kanayon, titudo na. Kasano nga makabilag na tao itirek. Di ginapas ka no data siya kat agrus-rusingan. Tanatudwan idi naggapas da. Saan damot ang makabilag tatudo-atudo. Ay, parikot da ito. Kasano nga makabilag itiirek no kastoy asaan nga aginay. Uray makaapit tayo no saan ang mabilag adagaw. Sayang matlaang. No isernat na, agibilag ta itirek iti kalsada.
Di dalaki di maawatan na. Agrusing nga ron tirek. Sayang. Ay nainteng. Adda ka na aksidente di takabangibang a barangay. Gapo iti Eric ang nakabilag iti kalsada. Ewan ka nung harod. Lisyan ko madyamay sa alugan ti nakabilag nga irek. Hanggang ada nasabat na. Isu nga iparit dati agbilag ijay ayan ti kalsada. Dalata mo nasulpang at tao. Agibilag dalata iti irek iti kalsada. Ay, kapilitan na kasta ti aramiden da Tamadadaal mo't ngamin ti Eric da. Ay, ada ko manalawa alote pagibilagan iti irek. Ay, dayta nga ron ti parikot. Awan tinalawa nga arubayan dagiti tattao. Nakita ngayap aplag ni Kabadong ti pagbilagan niyo iti igid ti kalsada. Ay, amok man kan kwa na maray. Sayang mga mintirik may tamangan no agrusay. Kailalaan niyo ti Eric. Ngam kasano tinayulog alintag ang maipari ti agbilag iti kalsada. Napay ngamin ngay nyulog da day talintag. Agsipo, taado ti madian napasamak iti kalsada. Gapo iti nakabilag nga Eric. Naira na laang dagita na pasamak maray. Pabasulan da ket ti irikan no apay nga da napasamak nga aksidentay. No awan ti Eric ang nakabilag, mabalin ang naliklikan ti aksidente maray. Apay nga inhalam day ta paggaek. Anya ti usar da ito ay angkal. Paggaek ang makina day ta. Apay nga inalam. Ramata ka siyempre. Gaikak ti arubayak. Tapno da pagbilagak iti Eric. Nasayat atap no saan manan nga iti kalsada ti pagibilagam. At dalat ta nasulpang agbilag iti kalsada. Ngam sana kamay sa kadakwadang kay. Saan ko ang mabantayan amin apaset ti kalsada? Ang amno da mapasamak nga aksidentay. Jakin irek, tagsungbat. At damang ibagbaga, apaidam ka kanaw. Ha? Gapo iti naramid yu alintag akasta. Gapo kadagiti aksidente ang napasamak. Isu nga dalintag itan. Apay nga impasagad mo day ta irek badong. Mabayag ang mainitan, kung masapa ang malinungan ti batog ta kalsada. Inak ibilag, iji sa bali apas ti kalsada ti Irek. Anya, di ta medyo sangat, ti masapa ang mainitan, kan maladaw ang malinungan, ti pangipanam iti iray. Una, kakaiso na nga aginay. Una, ngam asidag iti kurbaan, amangan no adda agsabat alugan. Ikak iti sadal na kay kayaw, tapno makita ti aglabas alugan. Nalayang nga agpaiso ijay asidag ti kurbaan. Iso anala ka mabilag. Isurot mo amin na pagbilagan Apay, mano asako ti bilag mo. Uray mano asakaw, tanalawa mo iji kalsada. Ibilag, iji may saalin niya ti kalsada. Damat ingkabil da amar ka dito kalsada. Pagibilagan da siguro. Ang malas da, tayo muna tamay. At dapay kayo ngayon sadal da. No agibilag da di taminarkaan da. Siguradong agriri da. Apay, kukwada ti kalsada aya. First come, first serve ba? Ang mga nuday tabalay iti asidag tinang marka, tapno awan ti agbilag. Uray inikan na iti sadal kan marka, kay munata ditoy. Mala, iaplag takidig na iti pagbilagan. Mala, sapay kumangarog ta saan ang masapang agtudaw. Sapay saan nga asidag iti balay. Noing kuyam na, nakit umay taadagusin tagakastan. Ay, makainumak matlaang lakwan nakman iti mainom kan tinapay maray. Naggapom aya maray, nasapa kamot ang nakakalugong iti payabiyab. Napang kami man nagbilag iti irek kin ni badungkaw. Nagbilagan nyo ngay. Di taasidag ti kurbaan maray. Imbag ijay tamasapa ang mabilag kan maladaw ang malinungan. Nagbilag kayo manan di ta kalsada. Kat, isungarod ti mainitan. Kapilitan at agrusingan ti irek no saan ang mabilag. Maawatak matkit de ti sitwasyon yaw. Ngam kasano no mairana nga ada maaksidente gapo iti bilagyaw. Sapay saan anasimpa ijay abanda.
Medyo sumalog pa'y. Ijay mo't tinangipanan ni Badong ko kadagiti Erik may maray. Kasano dayto yun, Inteng? Aplagan mo't dagiti tattao ti Erek di kalsada. Ay, sa pala kumatawan maira na nga aglabas nga ag-inspeksyon. Ay, delikado. Angam no saan mo't amabilag ti Erek da. Sayang, tanatuduan idi ginapas da. Ay, day tagarod kahit. Jak mabalin nga ibilin nga akasan da dagiti ibilbilag da nga eret. Ay imbag ken ni Kwarog taijay samot arubayan na tinagbilagan na. Ay, urasyak. Basit la timbilag ko iti arubayan. Angam dagiti daddo maanagbilag di takalsada. Mano asa ko ti imbilag da. Ay, amangan nga ron no adda umay mangkita. Day tangarod kahit. Ay, uray si ka akapitan kat madaksan. Sa pa'y ura ibagak nga di dagbilag kat ipilit dati agibilag. Apay ngagbinbinog kaw kayo itay kinikar daw, ijay nagbilagan ta iti iray. Agungit kiden. No apay nagibilagak ka na. Iji minarkaan na iji kalsada. Kat di namit kuko ti kalsada. Kunakun kat nga daagriri iti panagbilag ta ijay. Apay kuma. Kat di namit kuko ti kalsada. Apay gapot na batog da kukuatan. Ay, nagbilagan da ngay. Kapilitan, adi mundanda. Alangan nga ikatag ti Erik. Ta isukat na ti Erik na. Ay naglalingan nan ngay. Malinungan mo't ngamin adagos dito asidag ti balay ta. Iso nga inalistwak tinapan nagibilag ijay. Di oray saan na makabilag, tinabuntog nga gungunay. Ay, basit tinaibilag ta. Ta saan mo't unay analawat ti arubayan ta. Ay, anya nga rod. Ano sam nga ibilag to manin? Ay, anya pa'y nga, no di kasta. Ay, narigat mo't nga no agbilag di tabatog ti kalsada. May nagririnikar daw. Tadang ibilag ka ni Pare Badong iti batog da. Da, kahit anya nga iti imbagam. Imbaga. Nga awan kalintigan ti ura asinaw nga agibilag ken mangiparet ta kalsada may. Ay, una yan ni Cardo. Day tapay tinapan na inririkon ka. Jakman amo, ta saan ang makaawat, dayjay atao. Duwatang agkiwar iti Erik, tado asako dyan na ibilag. Ay, impasagad mon to mga amin nga imbunag. Inton sa bali ko mga aldaw mo ti daduma. Kakaisuna naginit. Gundawayan ati panaginit na. Nga marigatan mo't da tao nga agkiwar ken agakas. Ay anusan ta, no saan mo't amabilag ti Erik kat madadaal. Anya pa'y nga inudikas ta. Ngam imbes ang makabilag ti daduma. Saanin ta inaplagam mo't ti atido ka kalsada. Di oray di da makabilbilag, basta makabilag ta. Day tamot ti madikon ka no daduma ba daw? Awan bibiyang mo iti daduma. Anya ngay kumati maitulong da kanyak dagita tattao. Saan mo nga ibaga ti kasta? Tauray kaskasanaw, kasapulam ti kaaruba. Ay, imbag ta nagranata dito dalan paray. Apay, da pagsayatan ngay padamag mo paray. Ay, agririti ka arubam. Day tala ka no bagim ti among maisagot. Awang ka no bibiyang mo iti ka arubam. Anya kumangit ti ranod ko kadagita akarubak paray. Na, apay nga akas tati sa paray. Ay, awan lati amok na maitulong dagita akaruba. Magsiguyod ti ipos na. Ha? Apay no saan ko ang maiguyod ti ipos ka matulungan na nga ta dagita akaruba. Ay, kwa. Saan nga iti amin agundaway, kahit awan ti kayat mo iti kaarubam. Ay, mabalin ko timang tangdan, itimang tulong kanyak paray. Ay na. Ado batirik ko Ado, titangdan ko, iti asino man amayat amang tulong kanya. Ay, sapay kumaatag na nayon day nga adu ti apit mo. Nakatsamba ka ita. Ay, di mo amo iti masungan ngal aldaw. Ay, ikagumaak amayat akanayon ti apit ko paray. Maditi kasta. No, darigat mao. Kaarubam mo't lang ti kaasitgan ang mga rayat kun ka. Drink mo man kagawad. Agtugawak pa'y man dito itirsinam. Agtugaw ka laang, ta mga laak, itigat-gatangam. Ay, Drink. Oh, adaw yun. agyaman nak.
Sang kaibagada asan na nasaya at nga inuman ti soft drink ngam naimas mo't ngamay. No niya pa'y tinaimas, isumat ti ibagada amadi kanon no kanayaw. Nay, apay ating makder ka ngay. Pilahat mo ti panagkuyam na. Ah, Hindi yung kuyam na kat agangin mo tayo. ay umayin at ito daw. Sapay, napigsan samag. Ay, hinakpayakasan ti bilag ko ngay, Ray. Ang mga numaabutan ni Tito daw. Na, ayun, kalat mo ti panagkuyom na. Agangin pa yun. Agruod pa yun. Nay, ibaya ka bak nang tinapigsa ato daw. Inteng, saan ka di atudo day, Jay? Asus tudong agpaisaw. Ay, agakastan iti Irek. Biglang agtudong. Sa pa'y napigsan sa. Asus. Agawam nga ron atay taga kasan. Matudwanan dagiti irek. Ay, kalat mo't ngamin ti panagtudo na. Sa pa'y duwasa ko mati na ibilag. Ay, kasanuitan. Ay, naabutanan iti tudo. Ay, nairedip tumit itay. Saan ta ka anasigo na ni diing kuyom na. Ay, darasen takit di nga akasin dagiti irek. Ay, badong, agriin ka. Ungur mo tinapig sa atudo na ijayang. Anya, tudon sa mga kwesan. Kasanon ti ado abilag ta nga Irek. Aggunay tanga. Ang mga numag na tidanong ijay kalsada kat maanod ti irikta. Ay sinalbag, kasano pa itan ngay. Sapay surutin ti danong ti kalsada no agtudo iti napigsa. Nga raw, awan mo't ngamin kanal itiigid ti kalsada. Ay salbag kiday, kasano day tuwing ngay. Darasam kiday, tagpatulong ta kadagiti kaaruba. Sayang no anudan ti tudo ti irik ijay kalsada. Aya, agpatulong. Imbaga no dapat may tumulong, kit madaman tinapigsa ato daw. Kaaruba! Tulungan da kamay! Jay irik may maanudan ni jay kalsada! Ay pangasiyaw! Tulaw! Daga tumulong kada kamay, ang mga akop ka na kiti matudtuduan nga Irek. Unay ka nga may danday ito atudo na ya. Bigla mo tayo. Sinalbag kayo dito kastoy panaway. Luawan dagiti karuba nga may timulong. Naanod kat kumaamin nga iray. Uwin nga rin to yan. Imbag man tayo may timulong dagi dyan nagakop iti Irek. Kung nagpigsa tito daw. Isu asaan mo at tagtagibasitan dagiti karuba. Rombang anasaya at kakadakwada. Nabainanak pa idi nakita kamay sa ni Cardo at timulong ang nagakop iti Erikta. Uray siya nga raw. Timulong dapay anang ibunag anang itulod dito ibalay. Maamiris ko itantuyang. Amaday, ti aramid ka. Ngam si dadaan dapay lang at timulong ka data. Ay, nadamag ko tinapasamak iti Irek mao. Apay ngamin ngayon bilag mo iti medyo nasalong. Naanod ka nga ron ti daduma. No saan ngay marayat ti karoba paray. Ang mga nutila ang naakop mi kinituyang kaw tinaisalbar may. Maawatam ka diti kaya't ko nga ipakawat kin kaparay. Uray sang kabasit lang abanag ang maitulong ti karubam. Dakkel lata ti pakairanudam kadakwadak. Wen paray, iso ang manipod ita. Saya ata ko ti makilangan kadakwada. Uray sana na saya at timpakitak iti kalabays. Imay da kami inarayat, idi kasapulan mi kinituyang ko titulong da. Wala. Ti agkakaaruba. Agtitinulong ken agsisinaranay. Ay natatabadong. Saan mo at agtagibasitan dagiti kaarubam? Tano agkasapulan ka ititulong? Isuda ti adda ang makatulong ken ka. Ala sigay! Didang tiragibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon.
Agyaman kami. Iting kay ladies and gentlemen. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya man ang tinagapan nyo ka ni Pare Badong. Nagkuyog kay manan. Nagabo kami ti lubong ni Ragragsak ang kail. Ha? Anya lubong ni Ragrag sa kasasawam. Ay, Isungsong na kalaang na dyan. Alaklakayan, kat pa isungsong kamitan. nabay ko paisungsung ako na ngay. Dakas ka diti mapanagragsak. Pagragsa ka nyo, di ka na ayaw na panagbartag. Di mo ngamin na mo ti ragsak apatao din ti panaginom kahit. Ay, nakurang ti panuno, ti sobra ti panaginom na. Sana nakurang ti panunot kao. Kumplito mo ti utak kao. Amok pa yun. Ang mga no, agpada kayo ka ni Pare Badong, akawaw ti utak na. Sa langit, wala ang ber. Sa langit, walang ber. Ay, una yan, Kabadong. Ay, kastaman itayan ni Kwarog, na barbartek. Ita, uray si ka? Uminom ka mo't ano, umapal ka, maray. Ay, saan ka akas ka takayaw? Di ka kitagyaman. Tada kami agumatang itilakom nga ara. Uray aglako akiti arak. Di na kayat asawan nga ipaturayo mat iti kastao na iti panaginumyaw. Drink mo diritlay ko na nga raw. Kasta lang ati maibagam. Nga masigurado maragsakan ka. Nung gumatang kami iti adu alakom nga ara. Maray. Marikwanang, kidawak man asaan mo alakwan ni Badong ko iti arak. Ay, saan mo't nga iso tigimatang maray? Timot kakadwana. No amom akadwana ni Badong kaw, saan mo kumaitan nga ikan? Nay, madinsamot daytan maray. Ni badong mo ati bagbagaam adi na unay ti aginam. Uray kanayon ko abagaan no adamot arak di ta makita na. Uminom latta. Alangan asan ko alakwan ti gumatang. Sa bali atao ti gumatgatang, saan ani badong mau? Ay, kanayon ngamin amabartag. Ibagam kadagiti gumatang asaan da pa inuman ni badong mau, tapno saan amabartag. Apay ko mga iparit mo nga aglako ak, kat adamot lisensya. Ay, Kwaraw, ibagak man ken ka. Ano uminom kayo iti arak? Saan yung awawisan ni Badong kaw? Saan may mat nga awisan? Ngam napigsa ti panagsab na. Basta nalawkatan ti arak, pagamuan, sumunga day. Anya, sumungad nga uray saan ang naayaban ko nam? Pudno day ta. Tilangin aramidan yaw. Kanayon nyo asurutan, taparitan nyo nga ginawm. No may makiambing iti arak. Kanayon ko kitdan asursurutan. Una, tapno diyo ko na napapainuman mi ni Tata Badaw. No may makinawm, sana mabalain nga iparit may. Umadayo kayo man ngamin nga uminaw, tapno saan ang mairamraman ni Badong ko ang mabartag. Ayan dagiti kakadwangay, Kwarag. Awan ka di man ang tagpainaw. Kunanin na natuyang, ano kano aginom kamay. Umadayo kamay, tapno saan ka kano akaraman na mabartag. Papatya mo da dya, bakit? Kumaano kwarta na ti pagbartag ka. Nagtutulag kami, amapan kami uminom, iti kabangi-bang nga barangay. At kabarkada nga kasangay jay. Ay, sigurado nga ron nga open ti inom. No, dag kasangay, Kwarag. Umay kayo kadimay. No, sa dino tayan tinasangar. Ijay may, ti papanandag iti Hehe, unag paiswan niya. Mala, lumuhugan ka nga rodan iti tricycle ka. Tamapantan iti kabangi-bang nga barangay. Ay, wala, Kwarag. Kasapulan man na, ti karabukob, tinasangar. Ada ko mapapanak ng... apay ngawan ni Kwarog. Iso ko mati paglugan na ka mapan iji ilay. Ay, amangan no nagpasada. Ada siguro pasaheros na. Di na magkumadji may sa driver kat saan ka numot ang nagpasada. Napananda nga ruden ngay no saan ang nagpasada. Ay, ang mga noda na panandamanan ka ni Pare Badong. Uray, kumano nagawis damit. Anya,
Awi senda ka no mapanda aginom? Na. Aginom mati paglaingan dagi jay adwa. Ay salbag dagi dya edwa ta agpadpadada nga er-ar. Ha? Ingkakat agkita no ada sa bali ang mabalin mo ang pagluganan. Na. Saan mo nga urayan ni Kwaro? Apay nga awan din nakaparada at tricycle dita paradaan, kagawan. Napandansa ka no iji barkada da amay sa amot lang a driver ti tricycle, kapitan. Aya. Apay anapanda ijay balay ti driver. Kasangay na nga rod ka now. Inawis na madagiti pada na driver. Kadwada ka din ni pari badong. Nakita kalimugan iti tricycle ni Kwarog. Ngam saan ko nga amo no ijay mati papanan na. Kastaya. Naggalasin tadidak pa mo inawis. Anya ti kunam, kapitan. Ay awan. Ay, nalabit nga ron napanda iti napanandag iti daduman na. Mangkita ako iti sa bali a paglugan ha. Saan ka di nga imay dito ni Badong ko, Maray? Jak amo no sa dino tinapananda ka ni Kwarog. Nakita ka naglugan ni Badong mo iti tricycle ni Kwarog. Napananangay nga ta. Saan mo't siguro ang agudawng, tawan mo't imbagbaga na nga agudawng. Amang ano inton sumangpad dakat na bartak damanan. Pagkunaam ang nabartak damanan, Maray. Adag kasangay apada ni Kwarog a driver. Amang ano ijay tinapananda. Ayawan man nga rudan Sigurado nga arak man ang tinapanandagi jay agpada sanger. Sanak mo't kitya sigurado no iso tinapananda. Amumot ngay no ada sa bali na pananda. Imbaglaki de, tayo nawis nak dito. Kwarag, mayat ti inom ken pulutan. Sigurado ang masuron tumanan ni nanatuyang nga nabartag ka, tata. Bayam da dya atuyang. Nalaing asumanaw. Mamati ka kade iti kunada. At armas ka no ti babae kat tingiwat da. Tanalaing da asumaaw. Mamati ak launay dita imbagam, kwarag. Kasta, nituyang ka. No pa'y kede kumaro kat kasla agbusingar tingiwat na asumanaw. Uray niyan ti ba nang nutaduma? Nalaing mo ta sumaaw. Kastan sa dagiti babae. Dayta, ti paglaingan da. Anya nga tayo mo ti paglaingan tayo walalakay. Ha? Anya nga tayo nga agpaisang. Handa ka di may, wano awan. Di mo ka din nakita ni Badong ka, Kapitan. Ay, nakita kami mat ijay turun idi na pangko impalinong tinuang ka, idi kalman. Apay Maray. Itati kayat ko asawan, Kapitan. Awan ngamin manipod itay bigat. Ay, jak nakikita ata kagap-gapok iji ilay. No kasta, saan mo nakita ijay ilay? Ay, awan nga ron. Ay, apay asap sa pulam. Bayam ta sumangpet intun kayat na. Tamo na matipin manaw kun sigurado nga amo na ti agawin. Ay, wan matkit di Isu na laang tasan ang maikatidanag ko nukas jay ngawan. Eh, no si katiada papanan na. Agdanag nga tamay. Day tatijak amo, Kapitan. Sa anak mo't ngamin apo mampanaw. Nagawid ang titaduma kakadwata. Nagawid tamatayin tatabadaong. Ay, wan kwarag. Uray ta nabsog ta. Et sinaimas apulutan. Intang arudain. Ang amisaganam tirasun mao kininanatuyang. Day talaki din di mapan ko isagsaga na alay. Bayam ni tuyang ko kuna lang arudain, kwarag. Nusan mo nga isaganaan ti irasun mao. Tilapayag mo ti isaganam. Apay ko mga isaganak tilapayag ko ngay. Isaganam adumag kadagiti baga ni nanatuyang. Nakasagana ang nakalukat ti makannawan. Ngam agdiritso arumwar iti makanigay. Intang arudain. Malamay. Di mat imay nangal daw ni Kwarog. Ay, nabsog siguro. Isuasan nga imay. Ang apay ngay, akas lakasuron mo ni Kwarog. Makapasuro na ta, napandan sa kanumanan ng ginom.
Masuron ka, tadi da ka inawis. Aha, makagatangak iti inumak uray didak awisan. Makagatang ka nga agpaisaw. Ang madlaw a masuron ka. Ay, masurunak. Ta nabanugak ang nagbirbirok iti nagluganak ang nagudong. Adamot nagluganam. Apay ngay, a masuron ka pay laeng. Awan pa'y gunggunamot ni kwarong nga da tricycle na. Ay, anya nga rod ngay, kat adamot nga rod na panan na. Adu pa'y mat at chimpaw, a mabalin mo ta aglugan, iti tricycle na. Abay ngay, lasong-lasong mati pa nagkita kiti kalsada. Apay kumaalasong lasaw, kat siminto may di pa nagkita. Siminto ang lasong-lasang. Abay, di mo makita. Ay, awan mo di makita a diferensya ti kalsada. Ang mga nunay tamatam, di ada diferensya na. Ayawan diferensya ti mata, tataba daw. Apay no siyak manihaw, tapno daras ta makadanan. Alaman nga raw, sikan ti agmanihaw, tayo ridap ka. Sige. Siyakot, ti agmanihaw. Makita ti laing kong agmanihaw. Sige, agsino ka tangaruday. Tasikan ti agmanihaw. Apay ngay, makaturturog ang mutay. Apay ngay, nakaturog ni Kwarang. Ay, ika kumakalabanan ti pan nakaturog. Nung makadanon kami, hindi kami latal. Nananana. Apay ngay, saan mo na kumputi prino? Ada kasla at malasyung aso iti kalsada. Ay, may doon pa rin iti bakot iti tricycle. Abay, ay, tataba daw. Anya ti napasamak. Ay, Kwarang. Di nung party tricycle ti bakod. Anya, di nung party tricycle ti bakaw. Indong par mo Ay, anya ngayon tinapasamak. Ay, yamutin may kutita-kita siya, Kwarang. Natukol sa mo tisikan ka. Ay, maray. Ay, na-aksidente da pare badungkan kwarong. Anya, na-aksidente ko na kapitan. Ewan ka no. Ay, dati imbagati may di barangay hall. Hintay di hospital. Ay, apay ang na-aksidente da. Ay, diya ka mo. Basta hintay di hospital. Ta mga nonyat na pasama kadakwa da. Mala, mapantangarudan kapitan. Ay, ayan ka din ni Maribanang. Ay, umaydan. Tagkukuyog tayo umapan. Ayan niya nga ta tinapasama kadakwada. Apay ang na-aksidente da. Salbag kayo. Nabartek kayo magayam adwa iso ang aksidente kayo. Saan kayo nga gungutang kayo? Nasakit pa ilang dagiti dunor ka. Ay talaga ang nasakit ata. Nadisgrasya kayo nga ron. Ay, baglakit din Tasan kayo nga imayang kayo. Karaman kayo kumamot ang aksidente. Binukudan nyo tiragsak. Binukudan nyo matirigat kan out-out. Uwan nga raw. Nagasat ka, tasanda kang inaways. Pati kumada kayaw kat nairaman iti aksidente. Ay leksyon da ito apasama ka na kayaw. Ano agmaniho kayaw? Liklikan nyo ti agbartag? Kasano ngayon dagiti dunor ka. Ay, hindi pa ikat nagaduntun ti piglat ka. Ay ano sa nyaw? Daitan tumit. Kayo! Maawatan mo't siguro itan. No apay akanayon ko nga ibaga aliklikam ti arak. Anya nga ita, natukol ti imam. Pati agong mo na pudpudan. Gaputan na igusugos iti simintaw. Ay na, saan ka nga ito Nasa kilang harudin ti marik-irik na. Ada ka di kwartam apagbayad kan paggatang mo iti agas dito ospital, Ay, kating ka basit mangirimidyon, Uray inak mangirimidyaw, no aramidem tumanan, sayang laeng ti utangag akwarta, no addaman agpautang. Ay, mga asim tuyang. Ikarek, sana na maulit. Sana kung nga agbartag pa'y itinalabas. Idya kung tiarak. No maikarim lakit ding agbalbaliw ka. Ala,
Mapanak umutang, tasimintuan da ka no taimam. Ngam no agbartag ka pa, ikat maaksidente ka. Ha? Makamukamutan iti bagay mo. Ay, wento yang promise. Sana kun nga agbartag pa. Hidya ka ti sinalbagara. Ay, tatabadong ken kwarog. Awan tinasaya at nga itden ti arak. Agnakam kayo nga minan. Ala sigay! Didan tiragibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami iting tayo ladies and gentlemen. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mayat ba't ti postura mi tantay? Papanam ka day. Ay, Domingo ita. Ammo mo no sa dino ti papanak. Oy, nagasat kayo nga raw. No matawid mo to ti pagarian ti Diyos ako nada, antay. Na, apay nga rod asabali ti panagkatawam kwarog. Ha? Apay, di mo kaya't akaraman ka kadagiti mangtawid iti pagarian ti Diyos. Dayta ka di lang ti makagapaw. No apay amapan kayo di balay pagkararagan, antay. Timapan ijay balay pagkararagan, saan lang amapan dumawat ka ni Apo iti pabor. No di kahit mapanagyaman ka dagiti amin aparabor nga impapaay na. Kasta ka di, antay. Ay kat ilaklak amdak met nga rod, ah. Pakikararagdak may. Inya nga tamo titawidak kan kaangkail. Nah, kanyang ititawidam ako nam. Saan ka diyan mabalin ang makatawid ak matitikwarta? Ha! Sanikwa, alahas wano alikamay ng kail. Ay, apa damagam titawidam kat sa anak pa'y mat nga agngangabit ako na da. Uray saan ano kaya't nakapatawidan? Naa. May mayat man ng kail. Ay, mga no inton maalam titawidam kat tinakto namam mo. Bueno, mga no di ka pa'y ag-thank you. Ay, bitapay lang kat agyamyaman ako na. Oy, ina. Tapno itit man titawid ka. Ay, tal na ka. Saan aday tatawid ti ibagbagam? Mga sawa kakit di. Malagip ko man badong. No awan day to'y tawid mo atalon ken bangkag. Kasano nga tatibiyag taitan? Isu adakkel ti yamanen ta iti day di tatang. Tauray kaskasanaw, uray di da napagadal, adda day to'y gamgamulun ta. Wen nga rod adda dita ti oray pangipatakderan dala ko maitibalay da ket awan pay. Ay wina, narigat ti awan pangipatakdaran da iti balay. Nangina pa ita ti lutay. Wen, isu aday to'y sang kabasit asani kwa ti pakalaglagi panta kadagiti dadakkel maw. Kasano nga tamay no ipulang ta ti bukod ta abiyat. Na, ay, amok pa yan. Adaman nagsaritaan mikin ni Badong Kumaray. Anya kadiday tamaray. Kasanuntun nga iti basit adag amay, inton ipulang mitibiyag may. Anya, apay aday tapay tinapanunot yaw. Ay, jakman amo maray. Simken latamot ang nagsaritaan mi day taabanag. Sabagay, di tay abmo ti pasamak. Kas kumayta, dagiti naawanan gasa at idiging ginad, kat di da impagarop, anadanon ti oras dadi na oras. Si Kangay Maray, di mo kadimot mapanunot, no asino ti pangipatawidam dito'y tirsinam, inton matay ka. Ay, awan lat di ka masasaumot, Mare. Ay, jak pa'y amaw. Sapay ko ma, tama bayag pa'y day taabanag.
Naggapu ka DJ simbaan, Maray. Wen, Maray. Apay, di kamot na pan nakimisa. Diyak mo ngamin masango, Maray. Ay, madiday ta ibaga asaan amasango ti pagrebengan iti apo. Di mo ka di kayat amatawid mo mati ko nada apagareyan ti Diyos. Ay, maribanang. Madamag kuman gayam. Pangipatawidan yun tong atamot iti sanikwayo kin ni Kapitan. Inton madanon ti Chimpaw. Ay, awan pa'y matday ta iti panunot me, Maray. Ang mga nunikwarog ti mang taway ta isuka nga ro ti kaasitgan akabagyan niyaw. Ay, jakman ammo kan ni Enteng. Awan pa'y nagsarsaritaan may maipapan iti day ta abanag. Ang, apay aday ta tinadamag mo marituyang. Ay, jakman amo, Maray. No apay asim ken latan iti panunot ko ti may papan iti taway mo. Kanyat nagsarita nyo kan marituyang. Ay, mas daawak man iti dayja ako, Marek. Damagan nakit din no asino ka no ti pangipatawidam iti sanikuham. Ay, kanya nakanaday tata, dinamag na. Mas daawak mo't nga rod. Di tapay nagsasarita anti maipapan iti dayta abanag. Kasla ka ni Kwarog. Ada na ibaga na maipapan iti dayta nga inanawak Anya ti kayat mo asawan. No ada ka no ipatawid ko. Anya, ay, apay nga tamat, anapanunot na dayta. Jakman amo ko ni Kwarog. Imbagak mait nga amangan no di pay agyaman no maala na ti kayat na. Asino di kinasa umiti sulpon mo? Ta nagladingit ka mait, kalpasan ti panagsarita yaw. Di ka no kasinsin ni nanang kao. Natay ka naun tataba daw. Aya, di ka pilitan na papan kayaw kini angkel mo, Kapitan. Di ka mo ano umay ni uncle kao. Apay kumaasaan ang mapan kabagyan yung araw. Nitatang ko kami ti kabagyan ni uncle kao. Kabagyan mo't ni nanang ko tinatay. Amangan nga ron no saan ang makapan ni Pari Inteng. Nalabit. Naibaga na nga da ka numanin seminar da. No kasta, mapan ka ijay lugar ni Ikit Mau. Kapilitan na ang kail. Alangan mo tajak mapan. Ikit ko mo't dayjay. Saan ka di aday jay nga Ikit mo jay balikbayan? Pudnaw. Nabayag ijay Amerika dayjay. Ay pasensya ano jak makaumay. Tani, ano ti trabahon mimit. Makumikum kami. Mawatan ka ang kail. Sa anak mo't kiding agbayag ijay. Ay, una, di kag baybayag. Ang mga no agbayag ka manan, sapay kasapulan ka dito. Unang kail. Kaasimot niyan tibanang ang mga sikaso kadagiti dingwan niyaw. Ay, nasaya at mo, taam mo, tirigat niyan te. Kapilitan asikati mga sikaso iti dingunyaw, taada manen seminar ni Kapitan ija ilay. Ay, wen nga rod, Maray. Sapay, medyo narigat nga ukudan jay baka ni Inteng. Ay, no siya kabuteng ko nga iguyod ti tali ti baka, noon na banos. Ay, saan mo't kit ding agsang doa? Ang makiginuyod, nagpigsa. Ad akabuteng ko no kasta. Saan apa iguyod? Ay, pasaray mga laak itiruno nga ilayat ko, no kasjay adandan ni saan amag na. Masapol alayatam sa magna. Ay, word, Mare. Dayta nga ruti kasuron ko iti day jay abaka. Naimbag pa'y jay nuang, tanalaka nga iguyod. Natulnog. Akin nuwang nga, idita ko araw. Nagdakkel mo't anuang. Ay, impatawid ti ikit ko anatay. Saan ko mga iyag dito yan? Ngam itulod damit dito ay baban iti pick up alugan ti anak na. Ay, naggasat kan ko araw. Pinatawidan da ka iti dakkel apulitinwang. Un nga raud. Pirmi aliday ikaw. Gapo iti ipupusay na. Ngam midi imbagada nga da itid na kanya kanuang. Ay, pirmi aragsak kaw. Apay, awan anak na kaday, dayjay anatay. Damot may isa. Jay imay nang itulod iti nuang. Ngam madamot mabalinda iti biyag. Agigyan da pa iti Amerika. Ay, nagswerte kan ko araw. Kasta mo timbagan ni Uncle ka o tata.
Imbaglakid din ta napahanak mo't ijay lugar da ikit ka. Itimbag man, tamam muna ka pa iti anak da. Nga gigyan iti Amerika, ako na. Hindi nakita da, asyak ti kaduan ng agunggunay, ang mga asikaso kadagiti sa nga iling agsangpait, agluto kan aminain, di na magdano asino Ay, naggasat ka na talaga, Kwaraw. Nagmalas ka mo't kaanakan. Andamanan kabagyan ni nanang mo kano api musay. Ungarod ang kail, kabsat mo't lang jay nabita pimusay, nakitak day jay, di natay jay maysa. Ay, mapan ka kadi? Unang kail, sa pa'y nagsasadot kano dagiti kakasinsin ko ijay, di na ba'y tumulong iti trabaho. Siyak tuman aminain. Apay, anyat aramidin da kita akakasinsin mo ngay ako nam. Di lagsilsilpon mater aramiden da. Inton ibagak amang anain, alis tuda amang ibulsa iti silpon da. Ay, nagsasadot da nga rod da gitan? Ay, sadot da no trabaho, nga malis tuda no panangan. Naggasat mo tin ni Kwaraw. Kapinatawidan da, iti dakkel apulitinwa. Manmanuti kasta. Patawidan da numapan itinatayan. Ada kumamot kabagyak amang patawid kanyak. Ipatawid da pay laeng mata iti asidag akabagyan da, ngam ti itadakan ka. Awan to, miti kabagyak kabalik bayan. Tapno da kumamot itid da kanyak. Jaklayang pagaraw, nga dagayam kabagyan ni Kwarog abaknan. Iso nga rad. Kwarog laeng nga agbabaak. Ang adagayang palimod na. Ay na, tiragsak na sika. Nakitak apad padigusin naman ng jay dakkel ano ang naijay igid tiwaeng. Ay nagapu ka ijay natayat? Nagragsak ka ba? Saan ka mo't analiday? Maragsakan akmanan ang kail, at damanin impatawid na kanya. Anya? Adamanin? Hey, naggasat akaw, natayan tinapanak, at datawid ka. Anya manan nga di impatawid da? Kwarta, 100,000 pisaw ang kail. 100,000? Unang kail. Hey, Ay sus, pesos. Ado guray ka. Pudno, 100 pesos. Ay, 1,000, kung ako ma. pudno launay ang kail. Makitam ti pasiking ka. Mabitla nga, ta ipakitak ti linaon na. Ay, wow! Ay, nagadumot daytan, Kwarog. Uray dayta la may sa arapot, tiitid mo kanya. Apay atugot-tugot mo dayta pasiking mo, Kwaraw. Ordinaryo lang nga pasiking day tao ngam napatagtilinaon na. Anya ka di tilinaon dayta ako nam. Sana mabalin nga ibaga kada kayaw. Ngam no kayat mo makita, ipakita. Ngam masigurado ka maklat ka makakita. Anya nga tatilinaon na, tapay amaklata. Mabitlaang ta ipakita. Anday ta, kita amaw. Na. Nagadun na kwarta daytan, Kwaraw. Pudno ka di a kwarta dayta, uno play manay. Oy, sana kun nga ubeng tapno agay ayam iti plimanay. Kakaskas daw. Ika mo tangiwat mau tataba daw. Nakangangamot tayo. Ang mga nusarkan tingilaw. Apay nga imbagam nga agsasarunutin na pintas agasat ni Kwaraw. Adda ka din ng sungbat iti ayat na. Makaasawa ka dahin. Saan nga iti yoyang na ayat, ti kunak ang nagagasatan na. Iti tawid. Ta pinatawidan da iti dakkel agatad, ti pirak. Jay laeng matdakkel ano ang titinawid na. Ay, adda pa'y dakkel agatad ti pirak Nakitak pa'y nga raw. Ingkabil na iti pasikeng. Pudno ka di day taba daw. Asino manen nga itinang ipatawid iti pirakken kwa na. Kabagyan na kanumanin ang nabit api musay. Agsasarunom sa amat ti kabagyan na apumusay. Agsasarunom ti patawid da ken kwa na. Kwarog, kanayon mo mat nga okraden day ta passbook mo iti bangko? Ita lang nga minanadanak iti kastoy agatad ti kwartantay.
Iso maragsa ka na kamangkit kita. Ay, inton na po kaw mo day tapasbook mo. Ay, ingkakot idulinan iti safety a lugar. Tapno saan ama po kaw. No hindi balay ko ti pangidulinak. Ang mga numaanay, kat ad-adda mapukaw. Iso nga rod nga iti safety a lugar ti pangikargaam. Sa dino nga tayo ti safety a pangidulinak. Ay, kadagiti kalabas, kit kanayon ka anaragsak gapo iti tawid mo. Apay nga itakat naladingit ka. Hindi na pa na bulan, dakil anwang ti impatawid da. Oh, Iti nabiait, dakil agatad ti kwarta ti tinawid ka. rumbeng kuma naragsak ka garod na, saan analiday? Hindi na palabas a bulan, nuang ti impatawid da. Iti nabiait, dakil agatad ti kwarta. Na, kit anya nga ti parikot. Awan mo ti sumaruno a pumusay. Ah! Tapno adamanin matawid ka. Ay, salbag ka ba't? Gapo iti ayat mo nga adamanan na magimulam. Mangiruruman kaan. Ay, dakas yan. Saan mo tapan nang irurumunday jay angkay? Ay. Kayat mo ka di nga damangi baga. Asikamot ti pumusay tapno tawidan dati adakan ka. Ah! Ay, sana angkay. Diyak kayat. Ano di mo kayat akas tati mapasamak? Saan mo atari gagayan? Mapasamak iti sabali? Understanding? Unang kay. Laglagi po mbeta. Maditi mangiruruman. Gapulang iti madi atari gagay mau. Di ka pa'y agyaman. Kadagiti na ipatawid kan ka. Dagiti pimusay akakabagyam. Sige. Saan nga rudan angkay? Ay, kuharog. Madiday ta akapanunutam. Agyaman kakit di no anyaman ti maipatawid kan ka. Dakkel man wano basit. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Pucloy. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.